Інфармаванне жыхароў рэгіёна аб іх знаходжанні ў базе даных працаздольных грамадзян, не занятых у эканоміцы, плануецца рознымі спосабамі: па тэлефоне, пісьмова, шляхам наведвання па месцы жыхарства або праз жыроўкі. Кожны таксама можа удакладніць інфармацыю пра сябе самастойна. Узнать сведения о себе, содержится ли человек в базе данных, каждый может лично в отношении себя путем обращения в постоянно действующую комиссию или в дальнейшем путем обращения в службу «Одно окно», где гражданину будет выдаваться логин и пароль, и посредством данного он сможет войти и посмотреть, содержится ли он лично в данной базе. Парадак занясення ў базу даных працаздольных грамадзян, не занятых у эканоміцы, прадугледжаны пастановай Саўміна нумар 239. З базы аўтаматычна выключаюцца наступныя катэгорыі. Граждане работающие, осуществляющие предпринимательскую деятельность, ремесленную деятельность. Также граждане, воспитывающие детей в возрасте до 7 лет, это один из родителей, священнослужителя. Кроме того, еще более 20 категорий граждан отнесены к категории, которые будут признаваться незанятыми в экономике. Это недееспособные, инвалиды и так далее. У сітуацыі, калі чалавек памылкова ўключаны ў базу, ён можа прыйсці ў пастаянную камісію або адправіць ліст, у тым ліку электронны, з дакументамі, якія пацвердзяць занятасць. Інфармацыя будзе разгледжана, а чалавек можа потым зноў праверыць, застаўся ён у базе ці быў з яе выключаны. Декрет будет предполагать еще такую категорию граждан, они имеют право обратиться к нам в комиссии, если у него определенная трудная жизненная ситуация, он находится на длительном лечении или у него возникли какие-то непредвиденные обстоятельства, комиссия рассмотрит каждую ситуацию индивидуально и, конечно же, все это примет к сведению. Па выніках работы камісіі будуць зацвярджацца рашэнні гарайвыканкамаў, па якіх грамадзяне, не занятыя ў эканоміцы, будуць аплачваць паслугі па поўным кошце. З 1 студзеня водазабеспячэнне, а з 1 кастрычніка 2019 года цяпло і газ. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».